Mandithabathe le nxaxheba ngeli xesha lokuba sithe sanelifu elimnyama apha eMalahleni, ngakumbi kwiWard 4, ngoceba awayevotelwe sithi ngesininzi. Bebekhontesta kodwa wawina. Ngaphambi koba abe nguceba ebenazo iimpawu zoba uyinkokheli, kuba ke ebelisekela lam ngokwasembuthweni. Bekuthi xa kunzima ndimkrwece nokuba uxakeka kangakanani na ukuthi ikhona ingxaki ekhoyo ekuhlaleni kwiintlanganiso zikawonkewonke. Bendimthembe ke ngobuciko noba into bekuthiwa injani na. Ebebashiya abantu bevale ongezantsi umlomo ngobuciko bakhe. Simbonile ke kweli xeshana ebenalo uba uyenzile imisebenzi akwazileyo ukuyenza. Kukho le nto bingaqondwayo ngabantu, bacinga umntu xa enguceba uba niyamthuma uzawusenzinto zikhona. Ayihambi ngolo hlobo kuba libhunga eli laseMalahleni elinooceba elinookhawunsili abayi-34. Ngoko ke njengoba neewadi zakhona ziyi-17, funeka zonke ezi wadi zihoywe leli bhunga. Into echaza ukuthi ke ngoku abantu mabayeke ukupenika xa zingakwazi ukwenziwa izidingo zabo ngaxeshanye, kuba kaloku uyobelwa umasipala waseMalahleni loo malana ayicukuceze uba makufikelele kuzo zonke. Eyona nto ndiyithethayo ke, silahlekelwe kakhulu nguMngqongqo. Ndithi nakusapho lakhe malilale ngenxeba amaMfene noMngqongqo. Kodwa ke into endifuna ukuyithetha kakhulu yile yokuba silahlekelwe, and silahlekelwe kangangoba sizimisile neentlanganiso ebekufanele uba zikhona. Kuthe kwakuvakala isithonga sokukhothama kwakhe, saqonda ngoku masike siyekelele ukubiza intlanganiso. Sakuzibiza emveni kokuba umsebenzi ugqityiwe. Enkosi, ndiyabulela.